Now listen. Welcome back to our show. Ma swi tiva hi le ka Word on Friday. Hi vito i Reverend R Silapiane. Na namuntlha hi na n'wina hi mi tiseri your favorite show and to the EPCSA online pod fam, the EPCSA online family, and to each and everyone loyi a vonaka this show. Welcome back. I'm amukela. Ni mi byeri ku this year, guest after guest after guest. Mfundhisi Miyelani, welcome back. Aka show ya hina. We were with you aka a very special episode ya youth. Yo pfala lavantshwa. Amukela. Oh, thank you so much. Thank you for the invite once more. Yes, how has been life? Oh, life is good. It's good. Say like a second semester ya xikolo. And yeah, so first semester was a bit tough, but then now, yeah, we soldier on. No, Yeah, no, we're we soldier- surviving. Definitely, Yes, definitely. God has been good. Indeed, yes. And you are back, mari miss, amizami. Ah. Phela a lot can happen hi xinkarhana. Hi xinkarhana. Hayi, na ha ri miss mfundhisi. Wa ku ma ha ri miss. Nchumu kwalano. Va ha ri miss, va ha ri miss. So majaha ya EPCSA tivonakariseni ku hi ta kota ku cinca hi va va missus. Yes, a no bole ve ri va taken mfundhisi. Yes, so the last time you were here, you mentioned something very interesting laha ku hi tshamanyana ka swona ku ri a hi degree ya n'wina yo sungula leyi. Yes, and it's very much inspiring, swi hi tsakisa ngopfu, but mo hi byela journey leyi mi nga famba yona, mi endle degree ya yini, mi tlhele mi tirha futhi. Okay, so a ni mentionile ku ni dyondzi ka Malamule Kildare. So I did my primary school and high school ka Malamule and Kildare, Kaimani Independent School. So and I did my first degree in 2020. Loko se no vula ti-age. No, i nga vuli, i nga vuli. Yeah. So ni Evet, I did my Bachelor of Commerce. And then ni ve na a privilege ya when I graduated, I started working. I did the internships. But then I did my Bachelor of Business Administration honors with, it was back then known as Southern Business School, but then now it's known as Stadio. Oh. And then I did my Master's in Business Administration, MBA, with Mencosa. So I have worked at the NGO. I've worked, loko ni ta tsala papila ro ya ku kombela ku ya fundisini ni ri tsale ni ri Korea. I was teaching English in Korea. Like Korea, Korea is in Korea. South Korea, Not yes. Korea, you tisa swilo. Okay. That's very interesting. Hi tshami na vanhu kasi va huma Korea. Hi leswi ni vulaka swona ku phela ni ti fanisa na Jonah wa ku balekini a nga lava ku ya mara Xikwembu xi ku landza kule kwale u nga baleka u ya kona xi ta ku vuyisa. Xa fika na le Korea Xikwembu lexi. Kahle nje. Xa fika. No, that's wonderful. That's wonderful. Hey, I'm so inspired. Mara an munhu wa xisati. And it inspires me ku ri va ha ri kona vanhu va xisati va ku va ti byela ku I want to achieve this, this and that evuton'wini bya mina. What pushed you, mfundhisi? I mean, from degree to masters, hey, phela it requires a lot of work, and u ri munhu wa xisati, mi push hi yini? Hey, it's the urge of constantly wanting to learn, but also the urge knowing very well, like I had said before, go and endla swilo, but still I was not fulfilled. So I kept on telling myself, go, oh, maybe if loko no endla leswi, maybe ni ta va fulfilled. But I'm the one person who always says, go, a busy life is better than a boring life. So yes, ko u fanele u tshama u ri busy. Remember, ku wena, idle hands are a devil's playground. So if you're not doing anything, you will end up falling into sin or falling into something else. So you need to keep yourself busy. I was actually thinking about that namuntlha. Namuntlha. It's funny. I was thinking ku ni fanele ya byela matodana ne. Ho vulavula hi ri mina na n'we. I was saying ni fanele ya byela matodana ku if you are not busy, Satan xi ta ku kuma. Ni le ka marriage wa wena, if you are not busy, Satan xi ta kuma se u nghenisa van'wana. So ni kha ni ku un'wana u tshama ni vutisa ku mara wena swi laswa a ya tshama hi twa xikandza xa wena se ni ku ni busy ngopfu, that's why. Hey, that's true. Yeah, that's true. So you always need the urge of constantly wanting to better yourself. There was my mentor was my late sister Maureen, Dr. Maureen Sithole. She was the one who'd always Encourage me to keep on studying. So even right now, I have that urge. I will make you proud. I made a promise ku ni lava ku mbala gown yo tshuka. So So you still ni going there? lava gown yo tshuka because I know I made a promise. I need to do that. Hey. So Na repeat majama MPC before gown ro tshuka ri fika. Otherwise, no, that's good. That's good. Yeah, that's a very beautiful story. No, I can't swinene. So with the background that you have now, as munhu wa xisati, loko ni ku majama APC ma hatlisa, I'm just saying it out of context, mara in the context ya mina i ku in many cases when you are very much educated, it becomes a threat ngopfungopfu ka hina vanhu va xinuna, no lava ku hi nghena switsongo. How do you see it? Because vanhu vo dyondzeka ngopfu, a ni swi tivi, van'wani va ri a u dyondzeke ngopfu, a nge yingiseli wanuna, and all these things. I don't believe ku munhu loko a dyondzeke ngopfu a nge yingiseli wanuna. You still need to submit to your husband as the head of the family. It's just that nkarhi yin'wani loko se u ri educated, there's certain things you are able to call out. So, and sorry to say this, but vavanuna vo tala va swi rhandza ku intimidate va xisati. So loko va vona onge wansati i dyondzekile, that means she will challenge certain things ku no, this is not right. You can munhu wo dyondzeka vhele a nge tshama ku yes. I fanele a ku challenge so that you guys can build each other. So it's not about ku hayi a nge yingiseli. It's just that it will challenge, and lava va nga ti-narcissist, va pfumalaka confidence, they tend to shy away from being challenged because va lava ku tshama va ri in control. So I think that's the problem. I think I should invite you again hi vulavula hi topic leyi because I can tell ku na n'wina ma swi vona it's very much closer to your heart, this topic. No, thank you so much for that. We invited you again ku ri mi ta share swi nga ri swa youth, because hi realize ku na vanhu vo tala ha swi tiva ku va ta ku hayi va endlela vantshwa ntsena. Yes, so already mi hi byerile ku when you go to the pulpit ma yimbelela and all these things, but now we'll just get straight to the word of God. Mfundisi Miyelani, what is your word on Friday? Ah, ni khensela mfundisi. The word on Friday today, the title will be "The Danger of Delayed Dreams." A no swi endla hi vomu va DDD lavo tala. Hi ta ya hi ya hlaya eka Swivuriso 13 verse 12. Loko leyi ngo yi hlayekaka hi ku loko munhu a nga kumi lexi a xi languteleke u twa mbilu ku vava, kasi loko a kuma lexi a xi navelaka swi fana na loko a kumile murhi lowu nyikaka vutomi. In English it says, "Hope deferred makes the heart sick, but a desire fulfilled is a tree of life." Leri hi rona rito ra Xikwembu. Hosi eka tsi hlava ka rona. Eh, ma swi tiva mfundhisi ku mina ni rhandza ti-poem. Oh, So yeah, no, namuntlha now we know. Namuntlha ni lava ku ya mi ba hi liya ya le ka during the Harlem Renaissance. Le the poet Langston Hughes wrote a famous poem saying, iya ya sungula with this haunting question: "What happens to a dream deferred?" And then he continues, aku, "Does it dry up like a raisin in the sun, or fester like a sore and then dry?" And then he finally asks, "Does it explode?" So, yeah, I twisisa something very painful. Ku delayed dreams really truly affect the soul. Hi ku ekerekeni va tele vanhu va tele vanhu lava va nga ya tshama, but they're carrying delayed prayers, they're carrying delayed healings, they're carrying delayed opportunities and promises. And disappointment ya hi cinca. Disappointment minkarhi yin'wani ya endla vanhu va bitter. Minkarhi yin'wani it just makes you numb. Masiku lawa se ku na ti-ashwagandha, vanhu va teka ti-ashwagandha so they can be numb. Some even stop praying. Some vele va tibyela ku no, swo fana. I haven't even stopped because loko no expect and ta disappointeka, rather I have zero expectation. Because hope deferred really does make the heart sick. So the Bible also does not ignore spiritual emotional exhaustion. So that's why scripture ya swi twisisa kahle the waiting, the delay, the discouragement, the unanswered question. That is why eka prophet ya speaker into that tension. Ku hope deferred really does make the heart sick. And a hi just a poetic exaggeration hi ku ni te na ni nghenise poem endzeni, but this is really a spiritual reality. Buku ya swivuriso deals with practical human living because ya addressa speech, it addresses wisdom, it addresses relationships, it addresses discipline, human desire and human emotion. So and this Proverbs acknowledges something deeply human. Long seasons of delay can wound the heart. The Hebrew understanding of the heart is not merely ku it's emotional. Mara ya refera to inner life, yi refera into motivation or spiritual vitality. Because in other words, your hope deferred affects the whole person. Hi ku deferred means ku swilo swi postponiwile, swi delayekini, it's been extended beyond expectation. U fana na loko u fanele u kuma delivery ya ka Shein, va ku yi ta fika namuntlha, va ku no, it's been delayed. That is, it's deferred. So it's not really denial. Delivery yo yeleyo ka Shein yi ta fika, it's just that a yi nge fiki nkarhi lowu u nga expecta wona. So delay goes and tests your faith differently than rejection, because delay yi tisa uncertainty. When you're denied, you know very well where you stand, but delay, you don't know, but you just keep on, you just need to keep the faith. So the sickness here ya va internal exhaustion, because people va become a very spiritual tired, va drained emotionally, cynical, detached. And sometimes people are not rebellious, it's just that they've been disappointed. And phela disappointment unmanaged can lead to spiritual paralysis. Mara yi ri yini? Ye ya vula something very beautiful. Oh, but a longing fulfilled is a tree of life. Tree of life. Renewal, flourishing, vitality, restoration. So God understands that fulfilled promises renews strength. But until fulfillment comes, faith needs to survive that delay. Many people today will live in delayed, or delayed, rather deferred seasons. Botala, we're waiting for employment. We're waiting for marriages. We're waiting for healing. We're waiting for restoration. We're waiting for direction or a certain breakthrough. And social media, intensify disappointment. Oh, that one, oh, ni kume ntirho. Oh, I got this. Oh, this, I'm getting married. And then you have to compare yourself with someone, your delay with someone else's progress. So we have bona ba graduate, phela ko re graduation season. Season, yes, Ni ku yes. hameni ya graduate rini. O ha ba bona ba succeed, ba tjata, they're prospering in life. While your prayer, it seems like it's being suspended. And then the temptation is, we are conclude that, no, God has forgotten me. And that is not it. Delay is not abandonment. Xikwembu a xi ku rivalanga. Biblically, many people today, or many people experienced delay. Hallelujah. Abraham, the father of the nation, he experienced delay. Joseph, waya waiter in prison. David waited for the throne. Now, va Israel, vana va Israel, va waiter in exile. So delay is often a part of formation. Protect your heart during delay. Kahle, kahle. Hi ku mbilu leyi ya hlupha. Ngopfu. Hi ku a sick heart then stops hoping. A sick heart stops praying. A sick heart stops trusting. So we need to stop allowing ourselves or allowing delay to make us spiritually cold. Hi ku Xikwembu xi ya tirha even in those hidden seasons. Some of mintirho ya Xikwembu are often underground, most of them, because the roots develop before fruits are seen. So the absence of visible movement does not mean the absence of divine action. Some of you, we are saying, "I'm tired of carrying unanswered prayers," but you are busy smiling while grieving internally. But ni lava u ya twa leswi carefully. Ku delay is not God's cruelty. Sometimes delay is preparation. Sometimes God delays you because your promise needs maturity to sustain it. Xa swi tiva Xikwembu ku loko no ku nyika 2 million sweswi vhiki leri taka u ta va u nga ha ri na yona. So xi lava ku wehe u ya swi kota ku xi ku grooma ku u ya swi kota ku u ta yi handle mali leyi xi lavaka ku nyika yona. For many people, hi fanele hi ya tivutisa ku has disappointment really made me cynical na? Have I stopped expecting God to move? Have you become emotionally numb in prayer because of delay? Because deferred hope can quietly reshape your identity. Ku humelela yini evuton'wini bya wena when your dreams are delayed? For many people, the dreams just dry up. But kingdom faith refuses to surrender expectation. But even in delay, God remains faithful. A hi yeni hi ya tsundzuka sweswo. Because the dream may be delayed, but God has not abandoned it. Amen. Ah, amen. Now listen. Hey, that was too short, man. Hey. If there's one thing that I enjoy, ne? Mfundisi, is to listen to the word of God. Na swa ufundisa swi rhandza ku chumayela mara ni rhandza ngopfu ku chumayeleliwa. And ku fana na namuntlha mi ni chumayelelini. Thank you so much for that. Thank you so much. Now listen. Now listen. Hey. Loko ku va ku na delay nyana u nge le ku hlanganeni na yona sweswiwani. This is the word for you today. It's a word leyi hi nyikaka hope vanhu vo tala. Loko mi vulavula hi mucato, van'wani se va cata ra vu 4. Hina van'wani se hi cata. Cata, eh. And o va tshika munhu wa kona, hayi ku kumbexana o tshika. Hey, Ka there's a testimony. There's someone that I know. I vanhu vambirhi ne. The other one a lava ntirho. Kha apply kha nga wu kumi. Loyi wun'wana wa vumbirhi, that guy got a job namuntlha. First day a foneliwa kun'wana ku tana a tshika ku first day ka luwa. Ivi loko a ha ri le before n'hweti yi hela va n'wi vitana kun'wana futhi. Luwa wun'wana a ha lo tshama. Ni kha ni ku hey se luwa ku ya no kumbexana a ni sungula ku ti compare kumbexana a swi endli. But as I'm saying now u tirha kahle ngopfu laha nga kona. And it says to me indeed delay is not God's cruelty. It's not. Thank you so much for that. Thank you. Ma khensa swinene. Xikwembu a xi mi nyiki matimba mfundhisi. Khensa swinene. Mi tshama mi kha mi vuya na masiku hinkwawo. Thank you for the message of hope. Ha khensa. Now listen, leyi i word on Friday a ni famba na mfundhisi Miyelani. Ni rivele na xivongo futhi futhi. Mashabane, Mashabane. mfundhisi. Okay, ni ta hamba ni ku Mashabane. Ne. Okay. Mfundhisi Mashabane. Thank you so much. Xikwembu a xi mi katekisi. Ni sure ku na crew ya mina ya swi vona ku we need to bring her back. Ne Quintin? No, really, hi fanele hi va vuyisa. Hi ke, a ku hisa swinene. But God bless you. Thank you so much. Tlhelela na xikolweni and na n'wina mi nga vileli. Hayi, delay nyana ya semester leyi, hayi, swi ya hela semester u nga ri khale. Hi la ku mi vona mi kha mi vuya and all the best. Thank you so much. Aka xikolo xa n'wina xa theology. The last time when you came, we were supposed to give you a gift, ne? But hi rivele because of what you were sharing, a swi hi khumbi ngopfu. But we have these things. We still do not know the name even now. Button, we are search. Button bag. I got the other episodes we I got stop in. Button badge. As you know, kuri 2025 we're celebrating Jubilee, 150 years hi ri kereke. This is a gift to you kusuka hina ka hina as EPCSA Productions to say thank you for coming. Thank you Because so you came much. in twice, we're gonna give you two. The black one ya loko se mi tekiwile, but ani u kona nyana munhu a nga kona majaha ma EPC. I repeat, yes, but we're also gonna give you this one and this one, swi va four, ne? Yo. Yeah, you'll give, we see there's your relative there, Sesirufumo. You mi ta va My child. Your child, yes. There's your child there, Sesirufumo, mi ta va nyika na vona. Va khensa ku va mi heleketeni ka siku ra namuntlha. And this to say to you, mi tsundzuka ku mi tshame mi ta ka podcast ro sungula sungulo. Lexa black Thank you lexi. so much. Any lucky guy that's gonna be Mr. Mashaba, no. Any lucky guy that's gonna marry you. Loko se swi endla, mi ta va nyika. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Any last words ta ku pfala? I think my someone has said about mouthful, but a yeni ya tsundzuka ku indeed delay may stop us from expecting God to move, but remember, always expect God to move, because eventually it might take time, but he will move. Surely. It's not something ya ku maybe, but swi ta humelela. He will do it. He will move. So keep on trusting on God. Amen. Amen. He's moving. Xikwembu xi le ku moveni kwala mi nga kona, wherever you are. Hi ri EPCSA online, hi ri EPCSA production, EPCSA online pod fam. You must know ku ri mfundhisi va ri he is moving. Sweswi sweswi sweswi. He is moving. Xi fana na xitimela. Loko ni ri Soweto a ni xi twi ku xi le ku teni phela. Mara Mara xi ta fika. Xi le ndleleni. Eh. Hallelujah. Thank you so Amen. much. Make sure that you subscribe, you like, you share, because like a word on Friday, when you share, you are sharing the word of God. You become a part of those who are sharing the word of God. A ku ri yona Word on Friday, a mi famba na mfundhisi R Selapiane, a ni nga ri nexe ka siku ra namuntlha, a ri na mfundhisi Mashabane. Yes, got it right. Mfundhisi Mashabane, a mi tisela Word on Friday. Inkomu.